and I spit fire. Burn it. Muy buenas a todos, chavales, estamos aquí de vuelta en Minel. Y bueno, pues ya sabéis que os he hablado mucho de este server, ¿vale? Y que me gusta subir vídeos, ¿vale? Y creo que, bueno, ahora como prácticamente este también estaba baneado, ¿vale? Porque me baneó hace tiempo un mod, ¿vale? Porque le gané en PvP y bueno, pues sin hacerme SS, porque en este servidor es como que te ganas en PvP y no te hacen mucho SS, ¿vale? Y bueno, pues no sé si me habréis entendido, seguramente no, pero bueno, pues hemos vuelto aquí a Minel, ¿vale? Y Minel pues está bastante bien este servidor, así que bueno, pues lo que más me gusta de ese servidor, ¿vale? Siempre lo voy a decir. Por ejemplo, aquí hay uno de 1400, nivel 1400, ese debe ser más pro. Bueno, aquí por ejemplo hay un secreto, ¿vale? Ahí hay otro en esto, y eso es lo que más mola de Minel, ¿vale? Porque hay secretos de espadachetas, todo este tipo, ¿vale? No sé si estáis escuchando la música de fondo, pero me he puesto música de fondo porque, no sé, me apetecía escuchar música mientras jugaba. Y bueno, pues vamos a ir por ese secreto, ¿vale? Espero que no venga nadie, no viene nadie, ¿vale? Perfecto, vale, ese secreto está bien, pero vamos a coger la espada. La espada es la espada es la buena, ¿vale? Sharpness 3, Fire Aspect 2, ¿vale? Que es lo bueno. Vale, que lagazo, que lagazo. Vale, a lo mejor, bueno, me pegará un lagazo, pero vosotros no hagáis caso aquí que pone 36 FPS, 40 FPS, no. Eso es lo que me va ahora mismo a mí grabando, pero luego sin grabar a mí me va a 150 o así, ¿vale? Pero el vídeo yo lo tengo renderizado, bueno, lo tengo para que el programa lo renderice a... Perdón, grabe a 50 FPS, así que se verá bastante bien. Y bueno, pues vamos a ver qué... A ver, tío, men, pero este dado, tú me estoy bugueando aquí. Vale, soy bastante... Buah, he empeorado un montón en todo esto, LOL. Vale, fuera. Ok, como veis es un server bastante... Bueno, hay gente que... Bueno, hay gente pro, hay gente que es menos pro, pero bueno, no todo el mundo es buena, ¿vale? Así que, bueno, pues... vais a decir, joder, macho, ya te has matado a dos. Sí, a ver, ¿qué? No es sobre normal y corriente, ¿vale? Tiene también rangos. El full, me voy. Hasta que no consiga yo un full, ni de coña voy para allá. Pues eso, que... Es un server normal y corriente. Lo único que es un server bastante especial para mí, por ejemplo, ya que no me gustaría que cerrase, ¿vale? Porque es que este servidor, desde que empecé a jugar aquí. Y bueno, pues cada uno va adquiriendo... a ver si me explico. Va adquiriendo... Bueno, iba a decir metas, pero no es como metas. Es que cada uno... ¿De dónde vas? Mira el nivel 1000. Men. Ese es el nivel 1000. Se tomó noche. Vámonos. Contra Noche no peleamos. Ven. Vale, ya, ahí, me curo. Me lo robé. ¡Lol! ¡El full! ¡No! Vale, chavales, vale. No, men, el full. El full. No tengo nada para comer. El full, men. Vamos a tomar la poti rápido. No, esta ni de coña la vamos a ganar, como ganemos, si esta somos los putos amos. No vamos a ganar ni de coña, men. Ahí ya tenía el huevo de corbata, macho. Aquí comida por fin. Perfecto. Y encima la música con ritmo. Vale, 3 asesinatos, 2 muertes KDR, 1 KDR es... Hostias. Ya viene. Si es que, tío, no... Va a explotar.
Ven aquí, men, ven aquí. Ven aquí, men, ven. No corras, pequeño. Ven. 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 Pepe Mega. Si vas a aparecer en YouTube, tío, vas a morir por una buena causa, coño. Fuera. GG. Ok. ¡Hostias! El full, el que faltaba. No puedo pelear, no puedo pelear con el full. No. Fuera de aquí, tío. No me toques la polla. No puedo pelear con el full. No estoy capacitado para pelear con el full. A ver. Sí que estoy capacitado. Sí que estoy capacitado. Vale. A ver, instant health. Vale, necesito ya rápido limpieza de inventario. Vamos, rápido. Esto me lo dejo aquí, perfecto, vamos. Uff. Ok. A ver dónde está el full. A ver, brújula. Vale, por cierto, la brújula te indica los bloques que está la gente, ¿vale? Y quedamos... ¿What? Uy. Te pillo en 1 vs 1, men. Te pillo en 1 vs 1. Aunque no me gusta, porque eres tan machetado que yo, men. Vale, rápido, manzana. Ok, otra manzana. Vamos a por este. Va por el full. Reviéntale. Vale. No. Vale. Oh, perdóname por el lag. Qué hacker, chaval. Qué hacker, men. Nada, hacker, men. No, imposible, chavales, imposible ganar. Era hacker, imposible. Vamos a ver cuál es mejor. Vale, este mapa no me gusta. Fuera. Vale. 8 el 6, ¿no? Sí, este está guapo, vale. Bueno, para que los que estéis viendo este vídeo y queréis probar este servidor, vale, pues ahora mismo en pantalla os dejaré la IP, aunque en la descripción también os dejaré. Y bueno, pues os voy a enseñar un secreto bastante cheto aquí, ¿vale? Que es, a ver, apareces en el centro, ¿vale? Sí, por aquí. Y aquí picas un bloque y vais a ver en milésimas de segundo un dispensador, ¿vale? En ese dispensador hay una super espada, ¿vale? Sharpness 5. Y la verdad es que está muy cheta, ¿vale? Y luego venís aquí al bioma las setas. Y en este cofre hay una full iron con full sopas, ¿vale? Para los que saben su PvP les servirá bien, ¿vale? Así que como os he dicho, ¿vale? Aquí en pantalla ahora mismo otra vez os dejaré la IP del servidor. Y bueno, pues eso, que a ver si empieza la partida, ¿vale? Voy a grabar 2 partidas. Espero grabar más, ¿vale? Ahora ya que tengo tiempo libre. Y quiero grabar unos cuantos vídeos ya que tengo tiempo libre, como os he dicho. Y pues la verdad es que pues mola este servidor, ¿vale? Y siempre me va a molar, aunque... Y por cierto, este servidor, ¿vale? Vamos a salirnos un momento y os hago una pequeña review. Tiene Juegos del Hambre, ¿vale? Que estos son los normales. Skywars, 178 jugadores. PvP Games, eso es Captura la Lana. Edwards, Kid PvP, Pod PvP, Team Skywars, Survival, Creativo y Juegos del Hambre clásicos, ¿vale? Los clásicos son los que me gustan a mí, ¿vale? Porque clásico significa que este servidor, ¿vale? Tuvo versiones en la 1.5, 1.6, 1.7 y ahora ha subido a la 1.8, ¿vale? Empezó en la 1.5 con 10 HG, ¿vale? Que era cada uno, ya sabéis que en la 1.5 no solían haber muchos servidores así como este. Y bueno, pues le voy a dejar de ir al secreto porque ahora mismo no va a haber nadie en mi secreto. Vale, ahora ya. Voy para allá, vamos para allá. Cogemos, habéis visto. Y ahora, no, la brújula no. La brújula es lo que más sirve aquí. Perdóname por estos lagazos, de verdad, no soy yo, ¿vale? Es mi PC, algunas veces da unos lagazos. Otras veces va bien, otras veces da lagazos, ¿vale? Y como os he dicho aquí, si no la cogió nadie, full iron. Espera, hay sopas y la espada de diamante, que en este caso a nosotros no nos sirve de nada. Vale, tenemos todas las potis con
8 minutos, ¿vale? Es decir, que nos las podemos tomar para tenerlo durante todo el juego. Y a ver si era mejor esta partida, ¿no? Porque la anterior, macho, vaya con el hackercito, de los cojones. Vale, vamos a ver. Ok, perfecto, vale. Como veis me he cambiado la skin, vale. Esta skin la teníamos anteriormente, vale, no es nueva. Uy, otro hacker. Buah, GG. Smite 1, no pasa nada, vale. Comemos, vamos a por ese, vamos a por Pepe. Fuera. Ok. Vamos a liarla ahora después un poco, así que no lo veo. Vale. Le tiraremos slowness. ¡No, men! ¡He soltado la espada! Uf. Vale. Ah, se tomó Notch, ven, qué guarro, tío. Oh, a correr se ha dicho. No podemos, es que me vais a decir, ¿cómo corres? Pero es que no podemos hacer nada aquí. Es que estamos ahora mismo peleando contra uno que tiene Notch. No, es imposible hacer algo. Por cierto, se puede salir hasta de fuera del mapa, ¿vale? En este servidor, para los que no sepan. Buah, y... hostias. Y qué cabrón. Vale, men, no me va a dejar hasta que no me mate, men. No me va a dejar. No, que me he tirado. Slowness, muy bien. Buah. Me moriré con honor, vale. No he podido hacer nada. Por eso vamos a echar otra partida más. Me da igual cuánto dure este puto vídeo. Vamos a echar otra partida más. Vale, mapa 4. A ver si entra alguien, porque aquí me es un secreto bastante bueno, vale. No sé si me va a dejar porque ahora han puesto una cosa nueva en el servidor. Me parece para que la gente no enseñe tanto los secretos. Y bueno, pues como veis es este muro, ¿vale? Este antes no estaba. Tú podías andar por aquí como Juan por su casa, ¿sabes? Y bueno, pues ahora ya no está. Así que, tío, ¿en serio me vas a decir que tengo que jugar otro mapa porque este no está putamente disponible? A ver cuánto le queda a este. Es que no me gusta este, tío, porque es que en la grabación se va a ver un poquito más lag. Pero bueno, si no hay otra, 30 segundos. Si no hay otra está bien, ¿vale? En pocas palabras, aquí hay un secreto, ¿vale? Una espada filo, 2 de diamante. Espero cogerla. ¿Por qué te has cogido Kid Sonic? Y hay tantos kits, ¿vale? Bárbaro, minero, enderman, pirómano, granjero, explotador, brujo. Todo lo que tiene el kit te lo dice, ¿vale? Los mejores para mí es el curandero y el Sonic. El curandero te dan 10 sopas, ¿vale? Como os he dicho, para los que sepan, su PvP. Está de puta madre ese kit, ¿vale? Yo, por ejemplo, que no sé su PvP, así que... no, tío, no voy a llegar ni de coña. ¡Buah! Vale, acabáis de ver que ha caído al agua así repentinamente. No son hacks. Es un kit, ¿vale? Que se llama el kit saltador o kit saltamontes, creo que se llamaba. ¿Para qué sirve ese kit? Pues es como si fuera... Nada, men, han cogido ya bastantes cosas. Nada, no se va a poder hacer nada. A no ser que hayan dejado por aquí botella de experiencia, por ejemplo. Vale, vamos a encantar un poco. A ver si no se puede, necesitamos la pila azul. Vale, este mapa, bueno, perdóname, sí, este mapa ni de coña va a ganar los chavales. No. Vale, me acabo de encantar. Bueno, me acabo de poner un poco más de prote hacia lo tonto, perdóname. Oh, vale, mira. Buah, Poison, 1 minuto. Me tiro regeneración a tomar por culo, men. Y a la hora de luchar contra alguien me tomo la otra manzana y ya está. Y asunto arreglado. Buah. Ahí nada.
Vale, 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 vale. ¡Oh! Medio corazón, corazón. A tomar por culo, estoy muerto. Toma. Bueno, chavales, espero que os haya gustado mucho el vídeo. Y bueno, pues espero a que en este servidor, ¿vale? Y pues ya sabéis, si os ha gustado el vídeo, darle like, suscribiros, compartirlo con vuestros amigos. Y nos vemos en el próximo vídeo. Un saludo y hasta la próxima, chavales.